Akaballa kobikin, uratin way, ishitalla kobikin, hinkayabek, kesuruani bikin, kaballayam, gattoborin, wa awaj, Puriyolla, gattoborin, ikollon wareyolla, wattilases, kini malbogakko, wattilases, kin gogat samakko, wattilases, kaballayam kinesh kognosholla, ammanan tilases, nabiyati wawotolla, eanne sinagani wawotolla, gas nabiyati wawotakko, kaballame samada, waymullama mada, wawotolla, gatimbal kaballayolla, አሁንም ክብር ለጌታ ይሁን። አረለም ዋይኔ ሆና አንዲት ልታለው ዋይኔ ሆና ከበደማሎ አንልለው ዋይኔ ሆና ከለቲ ትረንቶ መልከበል ቀረንቼ ኮንጎ አንጂማ ኢየሱስ ያድናል ይበል። አረ ኢየሱስ ያድናል ይበል። ኢየሱስ ያድናል። ኢየሱስ ያድናል። ከጨለማ ያድናል። ከችግር ያወጣሃል። ከመከራ ያወጣሃል። ኢየሱስ ለዘላለም ያድናል። አዳኙ ኢየሱስ አትፍሪኔ አትፍራና። ምናልባት ሰውን አስቸግረ ከሆነ ወይ ምናሲ ተቸግረ ከሆነ ጌታ ይወዳል። ልጄ ብሎ ይጠራሃል። ልጄ ነሽ ብሎ ይጠራሃል። ሳትፈሪኔ ንሳግቢ ክርስቲያናንሽ ካራንጣ ኮኬን ግደዮ ባይስ ባጢል ማጦ ኪራን ምን ማጦክ አማጨሱ ቤላ ኤን ሁለካኖ አንሳ ሃናና ቲሎ ኮንጊዮ ስማ ማንም ዶ ምን ይለግሷንላ ቢነዮ አማጥ ይለግሷንላ ሃናና ጤነስ ካኖ ኮንጊዮ ኤውላችሁ ማጨሴ ይታከሞ አጋከሞ ሎፕ ይታከም ችግር የለም ማጨሴ ሃናና ጤነስ ኩ ዲሎ ኩንጊዮኮ Landicho dilogu yoko, beto dilogu yoko. Kan lagin macesa ko bayins, anan ni obey obekin. Arag hullum dina lama kohane apana ogiri lamare choinne ay kotar hinchoa ipimito hane